hem chevangvedet ajok manghu prong as Pajir aphrang kardom. Lasi pangcheng phet ana. Pini kopi pusi nanglitum pen birta nangvanpi nangkok alamthe abang pulote, Umrongso along Koka along penang an ilitum akorte ingjir atum penang an aghotona kedo ta dolo lapen labang ning duklo, ning oi meme, la prapjin pen kedamtang sita neli abang video nangvanpi thu nangkoklo huri. Mate lasi pader pin pen a-video le lang amo. Several workers trapped in the coal quarry near 3 Kilo of Umrangso. According to sources, several workers are trapped in a coal Pan ma hadak aghotona kedo kedode ta nanglitum theklonglo, ilitum akorte ingjir pan ne apran kedam hiya ta nanglitum thek panonglo. Lapen ning duklo. Lapen non nohok angkang pusita labang ke Dima Hasao pupelo, East West pupelo, labang bonta prangni pusi neli ahin pen condemn lo. Lasi ako dothulang labang ke kopilo pulote pangcheng thuphit nang. Bang ahem kebidun, kachelangdun kenangsot, kachelangdun kenangsot lake Karbi ahem punon, yat punon, alangli hem pen karjui pu, hem ta cheleledet pu labang ning duklo lapen a-video langnon nanglitum. Andrew Teron Arkoi niphai 19 mate Bhomkuru arni pen hem avedet pusi Andrew Teron aphan kebiponvek abangphu mate Andrew Teron apunu Birsing Enghi pen pachinipon. Neli video nangpaklang nanglitum thek panonglo. Labang ning duk meme, koson pen ajoine tong alangli hem pen barjet hem ta chelele pu labang manghu meme. Labang Karbi Anglong arat seta theklong pulote apai apo atum non mate contact number chipi do, ladak kahumri vansi chiningrilo. Lapen ajir padingde pin pen padam thuphit lonang, kopi pulo pulote lake sorsa se de un-edet, pupe de un-edet, komatlo pulote nangklang lapu chini ma. Lake Kaira Timungpi along kasiting rapet Semsing Tisso alangli. Kaprek arloso alangli, alang pen arta ong rapet siting dekthel. Thelo ma. Kaprek apen siting dekthelo ma. La arta avi pen ma langrai ni ke ingnut Semsing Tisso abangphu pulote pan technical mate aphu kangjo abang pulote alang pen milai chet le film shooting he. Ne shooting longledet ple ne pu alam li de lake ne kasorsa dam alam li mate kipu dam kethan paridun. Komatlo pulote Karbi Anglong along ke ne nangpaklangpo Hewali Teronpi lapen do kaprek kaprek ta bioi lekthe atum son son, ni malin ma son ol son ni. Ya, lasi video lang phra. Ko-an ahok he mate pan kechelang me pan kelangno lo alangliphan. Keme kelangno pu ne khendem de lake madu along ta dolo. Jo, lapen non kejutsi abang ke most important. Nanglitum la-an avam pangduk thek ma arloso kekan. Pader de pin pen video paklang phit. Theklonglo. Jo, lake langmepik lake ne ta ning dok hik lang. Ne YouTuber ahin pen ta ning dok lang. Labang ne ta ning dok hoi lang. Lasi video langmesen pen nangtum share oi jongsi kechokche kelele dokok pote neliphan diyapo pusi neli ning chethelo lapen nanglitum pakeng unpo pusi kaiketa nanglitum arideng aphan neli ning chethe theplo. La-an than mesi neli lam ingtonkoklo kar.